bant, nes I sylwi beth yn union oedd gyda ni fan hyn. Nes I bant I studio archeoleg, a dim ond wrth gweld llun o fod mewn textbook mewn prifysgol yn Nottingham. Nes I sylwi yn union beth wedd e. So, o'n i'n paso Fodrwy bob dydd ar ffordd i'r ysgol, a I fi o'n i jyst yn gweld mynydd gyda pentyr o cerrig ar y benne, dim byd special. A wedyn wrth gweld wedyn llun ma, fel aerial ffoto ohono fe, a ti'n gweld y tri cairn, a yn yr oes efydd, dyma lle o'n nhw wedi claddu pobl o bwys, hwnna wrth nhw'n credu. A jyst I gweld e, a wedyn gweld wedyn y bringair oes heian wedi cael ei adeiladu gwmpas e, a bydde jyst gyd yn neud synwyr, a fel, a dyn mwy o'n i'n edrych yn fel, beth mwy dwi wedi miso tra'n tyfu lan. A so o'n i'n dod getre o'r prifysgol wedyn, a o'n i'n mynd lan ar Bryseli, draw go dad I dod da fi I ffindio pethau am dissertation fi. A jyst gweld yr holl hanes a'r cynhanes sydd wedi bod na eriod, ond oherwydd o'n I ddim yn gwybod beth ni, o'n I ddim yn gallu gweld e, os mae hwnna'n ei synwyr. A jyst fel hyd sydd Benfro, oedd e'n hyfryd dod nôl ar y tren, dod off yn Llynderwen, a dwi'n cofio beth ffrindiau prifysgol yn meddwl bydde'n hollol bonkers, ta oeddech chi gofyn I dod off yn Llynderwen, ta oedd e ddim yn stop, bod y stopo straight away, na, mae'n rhaid chi gofyn yn specific I cael mynd a off. Beth fyna, a dod nôl, a chi'n gallu arogli fel just cefn gwlad, a pa mor ffres yw e, a fel gweld y mynyddoedd a'r bryniau, a beth jyst yn hyfryd o'n nhw. So ynglyn â cynhanes sydd Benfro wedyn, mae fe, beth sydd mor anhygoel bod gwmynt o safleoedd cynhanesyddol gyda ni, fel Bryngeir, oes Heiarn, oes Efydd, fel Poetrygarn, Pentre Ifan, a beth sydd yn anhygoel am y pethau yma yw oherwydd ni wedi ysgrifennu amdano nhw ar y pryd. So nhw'n ni wir yn gwybod beth nhw'n cael defnyddio, siwt nhw'n cael defnyddio. Felly, wrth gwrs mae'r archeolegwyr yn rhoi, nid ceisio rhoi stori mwyaf debygol, ond mae'n bosib I bobl I creu storiau ei hunain am y llefydd yma. Enghraifft y Pentre Ifan, with rhai pobl yn credu taw y tylwyth teg wedi adeiladu fe, dim pobl. A di rhai pobl all nhw'n galw fe the womb of Cridwen yn credu lle oedd derwyddion yn mynd I addoli a sacrifice o pethau fel. Ond dyna'r peth fel mae hefyd gorsfawr ys chofas mynachlog di. Mae pobl hyn oed heddi yn defnyddio'r lle yna, fel pyganiad heddi yn mynd na a gweld e fel rhywle sanctaidd. So, enwedig gyda safleoedd cynhanesyddol, mae siawns I unrhyw sydd yn dod o Sir Benfro, os maen nhw'n dod o Sir Benfro neu dod o chofas Sir Benfro, maen nhw'n gallu hunaniaethu gyda fe. A dwi'n meddwl bod hwnna'n hyfryd. Mae Sir Benfro yn sir sydd jyst llawn storiau. Ni gyda popeth fel I dechrau stori bant, fel ffindio fel pot marmalade yn cawn gardd rhywun gyda 1862 arno fe. A chi'n meddwl, pwy wedi defnyddio hwn? Defnyddio'r marmalade. Pwy wedi bita'r marmalade? Pobl yn dod mewn o'r perthi ar ôl troi gwair neu beth bynnag a just ffansio, bara bach o marmalade ond neu, na'r peth mae popeth jyst yn ysbrydoli storiau. Fel y storiau Mabinogion ar ardal Arberth a Ffra, ardal Ffynonau. Mae'r tirwedd a'r, y safleoedd cynhanesyddol, safleoedd hanesyddol, maen nhw'n gyd llawn storiau. A wedyn ar ben hynny, gyda fel y pobl oedd yn byw yma. So, Jemima Nicholas, Twm Carnabws, neu cymeriadau bach lleol. I fi, un o holl lefydd dwi'n hoffi mynd yw Foel-Eryr. Rhan fwy achos mae'n haws I fynd na. Ond hefyd, o'n I arfer mynd lan na gyda mam a dad pan o'n i'n fach. A wedyn, unwaith o'n i'n deall beth oedd y pentwr y cerrig yma. So oedd y pentwr cerrig ar ben Foel-Eryr. Bydd hwnna'n beddrod I rhywun bwysig nôl yn oes Efydd. A wedyn, dwi'n cofio unwaith mynd lan na ar diwrnod hir ar flwyddyn, neu nosog byrfa, a gwylio'r haul yn mynd lawr dros y môr, a edrych draw tuag at Iwerddon. A edrych mas ar y tyfu yma, a oedd e jyst yn hyfryd, oedd e jyst yn hala chi jyst teimlo'n gartrefol. I fi, lan ar Foel-Eryr ar diwrnod hyfryd tra bod yr haul yn machlyd. So,
So i fi, mae cofio Gynwal Don Williams a just pan mae'n sôn am bod dawch chi raith am eich nafod chi bod fi hyn pethau anghofiedig teulu fi. A i fi hwnna'n galw mas fi'n trwy'r amser. A fel, dwi'n cofio dysgu fe'n ysgol i fel, pan ni'n gofio dysgu hwn? Ond nawr mae'r cerdd yma jyst yn galw mas arna i bob tro. Achos, fel dwi wedi gwneud e'n bywoliaeth yn hunan, taw edrych nôl i'r gorffennol. A mae siŵr gwybod ni'n lli dysgu o'r gorffennol. A mae jyst yr hiraeth na am pethau wedi cael ei hofio. A wedyn dysgu am ystyried amdanyn nhw pan maen nhw'n dod nôl i'r coleg.